Dumelang bana. Ke a le dumedisa ka lebitso le letle la Mboloki. Jeso sabateng sena sa hae se setle. Lebitso la ka ke Ntate Kwantlane Molefi. Ke tlotla ke letsetsa pale kapa ke tlo letsetsa thuto ya lo e bohlokwa haholo, mme pele ho tsohle ha re etseng thapelo. Ntate Modimo re a leboha ka mpho ya bophelo, ne Modimo wa rona ya halalelang. Bana ba hao ke bana ba tlotla ba utlwa thuto ntate ya halalelang. Kaofela ha bona ke ba kopela tshwarelo ya dibe Modimo wa rona, mme le nna ke ikopela tshwarelo ntate ya halalelang, hobane mohau wa hao ke ona Modimo wa rona o e leng bokamoso le bophelo ba rona. Re tlotla re kena thutong motsotsong wa jwale Modimo wa ka. Ke kopa o be le bona, o be le nna ke tla etsa thuto ena, mme o etse hore hlahise molemo o wena o le ntate Modimo o batlang ho bona, mmoho le batswadi ba bona. Ke a kopa, ke a rapela ka lebitso le letle la Moleki Jesu, amen. Ke bona he taba tse ke di tshwereng di bohlokwa haholo. Ke tlotla ke bua ka hore na kgale kwa ha o no o sena batho ho hang lefatsheng mona, na re tswa ho kae Tate Modimo? Na o na etseng hore ebe batho ba se ba teng? Ka mantswe a mang, na Ntate Modimo kapa re tlo bua ka ha Ntate Modimo a na etsa batho ba pele. Jwale he, lefatshe kgale qalong lefatshe mona, lefatshe lena ne le sena sebopeho. Lefatshe lena ne le se ka tsela ena eo le leng ka yona kajeno. Jwale Ntate Modimo a bona ho le molemo hore a be le lefatshe lena le ka kwano, lena leo re phelang ho lona. Ya ba o le fa sebopeho, a etsa tsohle tse ngata. Ya pele, ho no le lefifi, ya ba o etsa lesedi kapa a etsa kganya hore ho bonahale ka ntle ka mona, hohle mona ho bonahale. Ka mantswe a mang, a rola lefifi ho lesedi. Ya ba Ntate Modimo wa ya a etsa mahodimo hore ho be le mahodimo hodimo kwanana. Jwale mahodimo ana a etsa ka mefuta eo tsatsing ena re sa tlotla re bua ka yona, fela etsa ho be le hodimo kwana. Aya Ntate Modimo a fihla ne le metsi fela jwale hohle monana, ka mora hore a sebedise mahodimo ho arola metsi. Ya ba metsi a maba ka hodimo kwanana, ka hodima mahodimo, metsi a mang a sala fatshe mona. Ya ba ho fihla a rola metsi ana fatshe mona. Lona metswallenyana ka, ha rola metsi ana hwa hlaha lefatshe. Ya ba mona mo ho ommeng o bitsa lefatshe. Ya ba metsi ana mane leng hona teng a bokellane teng a bitsa mawatle.
aya ntate Modimo ka tsatsi le tshwanang a fihla a etsa jwang, a etsa dimela mane lefatsheng mane. Dimela tsena a etsa tse bileng di behang peo, a etsa le difate tse behang ditholwana ka mefutafuta. Hei, le a bona ntate Modimo o na phathahane jwang. Le rona re tlameha re phathahane, re sebetseng, re thuse batswadi le sekolong kwana, re sebetse ka thata hobane ntate Modimo wa rona ke ntate Modimo a sebetsang. Hwaya ntate Modimo a fihla a etsa masedi a mabedi a maholo, a beha sebakeng sa lehodimo mane. Ya ba o reha lesedi le leng letsatsi hore le buse motshehare mona. Re tsebe hore tsatsi le ya tjhaba hape le ya dikela. A reha lesedi la bobedi kgwedi hore yona ha ele bosiu e bonese. Ntate Modimo aya a fihla jwale a etsa dihlapi ho thwe tsa ditonana, a etsa le dibopuwa tse ngata tse phelang tse ho thweng ke tse nyekenyehang. O na laetse metsi yane fela hore a di hlahise diphoofolo tseno ka mefuta ka bongata ba tsona. Ho thwe tse ding ne le tse rurang, mme a di laela hore di ngatafale, di tlale metsi a mawatle, tse ding a re di tlale lefatshe. A fihla bopa dikgomo, dihahabi le diphoofolo tsa lefatshe ka mefuta ya tsona. Itse jwale ha qetile jwalo a entse tsena tsohle, Bebele ha re e bala e se e re o buka ya Kgenese kgaolo ya 1 temana ya 26. Modimo wa ntori a re etseng motho ka setshwantsho sa rona le ka ho tshwana ha rona, mme a buse dihlapi tsa lefatshe le tse rurang tsa mahodimo le makgomo le lefatshe lohle le dihahabi tsohle tse hahabang lefatsheng. Ya ba Modimo o etsa motho ka setshwantsho sa ona, wa mo etsa ka setshwantsho sa Modimo, wa ba etsa e le motona le motshehadi. Modimo wa ba hlohonolofatsa, mme Modimo wa re ho bona, ngatafalang leate le tlala lefatsheng, le rene hodima lona, mme le buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le tsohle tse phelang tse hahabang lefatsheng. Ke ho fella ka temana ya 28. Pele re a utlwa hore ntate Modimo ile ha qetile ho etsa dintho tsena tse seng ke buile ka tsona, jwale a fihla a bopa motho. Ho thwe a bopa e le ntate, a ba bopa e le mme hape. Mme o na sa ba bope fela, o na ba file lethomo lona metswalle ya ka. Thomo ya hore ba fihle ba buse kapa ba tsamaise tsohle tsena tseo a di entseng. Dihlapi tsena, diphoofolo, dihahabi, ntho tsena kaofela ba di hlokomele, ba di okamele. Ditaba tse monate ruri. Jwale ha o utlwe na ntate Modimo o la ba etsa jwang, o la ba bopa jwang.
re shebe kgaolo ya bobedi mono ebe re ya temaneng ya bosupa. Yona e re Jehova Modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe mme a budulela dinkong tsa hae phefumoloho ya ho phela, mme motho ya eba moya o phelang. Wa utlwa he? O thwe Ntate Modimo a ba nka lerole lena la lefatshe lena a bopa motho, a mo bopa, mo etsa hlooho, a mo etsa moriri, a mo etsa dintshi, a mo etsa mahlo, mo etsa dinko, jwalo, a etsa tsohle, a etsa ditedu, a etsa matsoho, mahetla. Hai man, a mo etsa qeta fella. Jwale temana ya re qeta ho re bolella hore ya re ha a qetile ho etsa jwalo, ya ba ho tla dinkong mona tsa motho. Ketso e lerato lena le haesale. E ka re ke a mmona ha fihla a budulela dinkong tsa motho mono hore motho a tsebe ho phela. A tsebe ho hema. Bebele ra mo budulela phefumoloho ya ho phela. Mme ho thwe ya ba motho wa fetoha e se e ba moya o phelang. Metswalle ya ka, le a utlwa hore na re tswa letsohong la Ntate Modimo ka tsela e jwang na? Temana ya ho qetela e re e balang tsatsing la kajeno, temana ya borobedi e re Jehova Modimo a hloma tshimo Edene ka ngabo tjhabela mme a beha teng motho eo a mopileng. Ditaba tse bohlokwa hantle. Temana ena ha se ya ho qetela eo ke tlamehang hore re e bale, hobane mona re santsane re buile ka ha o bopuwa ntate fela, metswallenyana ka. Jwale re tlamehile re bale hape na ya ba mmena o botjwa jwang. Ka bolellwa lona metswallenyana ka hore temana e 18 e re ya ba Jehova Modimo o re ha ho molemo hoba motho a dule a nnotshi, ke tla mo etsetsa molekane ya tshwanang le yena. Hele temana ya 21 e re ya ba Jehova Modimo robatsa Adama boroko bo boholo, mme Adama a ithoballa. Jehova a ntsha lekgopo le leng ho yena, mme a busetsa dinama tulong tsa lona. Jehova Modimo a bopa mosadi ka lekgopo leo a le ntshitseng ho Adama, mme a mo tlisa ho Adama. Adama a re, jwale enwa ke lesapo la masapo a ka, ke nama ya nama ya ka, o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna. Ra utlwa jwale itse Ntate Modimo ha sa tlameha ho bopa mme Eva hobane a qadile ka Ntate Adama, ya ba ha sa e nka lerole la lefatshe, a ba sa robatsa Ntate Adama, ha qeta a fihla ntsha ho yena monana lekgopo kapa kgopo e nngwe, qeta ho e ntsha kwala hantle mono, dinyama tsa kwala hantle, ya ba ha o sa bonahala ho na le ntho e ntshuweng moo. Jwale ya ba o bopa mme eo a la tlo mo reha mosadi, mo bopa a qeta mo isa ho Ntate Adama, ya ba Ntate Adama o mo reha mosadi. Lekgopo la mahopo
aha le a bona hena re tswa ho kae metswallenyana ka ya ba bana ba babedi ba bewa serapeng sa Eden mane. Tate Modimo a beile ditholwana ka mefutafuta ya tsona, a ba file metsi, a ba file tsohle tseo ba di hlokang hore ba phele. Jwale ba sebetse ka thata, ba hlokomele serapa seno sa Eden. Ke ho fella wa ditaba tsa rona tsa kajeno he. Thuto eo re e fumanang ditabeng tsena kaofela ke hore le tsebe hore ha re a iketsa ha re le batho re le tjenana. Qalong kwana re ne re botswe re tswa letsohong la Ntate Modimo, re bile teng ka thomo ya hae, ka morero wa hae. Ha re rapeleng he metswalle ya ka. Ntate Modimo re a leboha ka thuto ena e bohlokwa e re rutang na re le batho re tswa ho kae, mme ntate a lang se re kopa go palena e dule dikelellong tsa rona, mme e tle fetohe seo le rona re se bolellang ba bang re le bana ka Kreste Jesu Moloki. Amen. Bye bye.